Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kembali di video saya kali ini. Sekarang saya di kandang. Ini siang hari. Saya baru sempat ke kandang siang hari ini karena ada kerjaan. Nah, makanya saya baru sempat ke kandang. Untungnya ini sudah selesai dikasih makan pelak. Oke guys, di sini saya mau sedikit cerita. Nah, di kandang yang itu, nih kandang yang ini, ayam saya yang anakan Bruno yang pertama itu sudah kehilangan nyawanya, udah tewas mati di situ di kandang itu. Nah, sebelumnya saya mau cerita, ya emang sakit, sama seperti dulu waktu ayam saya yang dulu mati, karena saya belum sempat untuk mengobatinya. Nah, itu gejalanya ngorok, terus makannya kurang. Nah, setelah hari ini udah gak bernyawa lagi. Nanti kita lihat posisi anakan Bruno yang pertama itu. Agak sedikit sedih dan kecewa karena sudah lama di kandang ini, ternyata sudah pergi untuk selamanya, meninggalkan kandang ini karena akibat sakit. Makanya kalau teman-teman semua yang punya sakit pada ayamnya, yang posisinya sakitnya ngorok, agar cepat-cepat untuk mengobatinya, karena kalau lambat penyakit ngorok pada ayam itu akan berakhir sama seperti itu, akan mati. Oke, nanti kita lihat, kita spill ayamnya. Oke guys, nih anak Bruno. Ngorok, akibat ngorok, makannya nggak lahap. Sekarang posisinya seperti ini guys. Agak sedih dan kecewa karena ayam ini menemani saya di kandang ini maupun pada saat saya menghibur diri di tempat teman-teman. Ya guys, oke guys, nanti
saya coba untuk melepasnya dan saya menguburnya di tempat ayam saya yang lainnya. Ini akibat keteledoran saya nih, terlambat untuk mengobatinya. Oke guys, terima kasih yang sudah menonton video saya kali ini. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe agar saya bisa membuat video yang lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi. Mantap.